Se tou patou sa ka pase, kou manye moun ka soufe, kou manye moun malade, kou manye ni moun ki tou patou ni, ni fle ou, nyon lo bagay ka fet an peyi ya, an mond lan, mond lan bouleverse. Malè di zot mamay Martinique, malè di zot mamay Guadeloupe, malè di zot mamay Haiti, malè di zot mamay Guyane. Jezi ka vire, Jezi fe nou promesi ka vini. Nou za sav ke ta an proche, nou za sav ke ta an zala, nou pe di zala. Alo mankaman de zot, pou zot ranger ko zot, si zot sav zot dan bagay, dan situasyon ki pa ka glorifiye bondje. Chonge ke se sali zot ki, an, ki important, foda zot fe pou zot ni sali zot, pou ke zot pou le jezi vini, pou yi pa di pa konet zot. Me pou yi di ke wii, oui, zot se de bon zouvriye ki apati epi zot. Mankaman de zot ou swaya. Ri wè la vizot, ri rentre an en zot mèm pou di, la zot wè ki nyamba e ki paka ale pou mette lod. Maka mande zot mette lod, paske bon diye pakey pake jouè pi nou, paske yi a averti nou, yi a di nou ke tan proche. Alors maka dizot, aji, aji pou zot pey. prans pou zot pe sove nam zot, pou zot pe vini a Jezi, e pou, paske nou pa la pou pet ton nou, nou pa la pou gade bagay ka pase, nou la pou wotou Jezi. Alors, siple, maka mande zot ou soya, di, mette zot an kestyon, wè sa ki pa ka ale pou mette lode, nan sou wè dan foye, foye zot sa pa ka ale, mette lode. Si zot wè, zot pe pa, zot pa ka antan, zot pa ka pardone, mette lode, paske Jezi di, niye di impur, niye di, di souye, peke eri, Alors, faut être héritier, royaume, là. Faudra nous héritier, royaume, là. Alors, moi, quand dis-otte soya, si vous autres, si vous autres, quand vous soya, Jésus, qui a viré Jésus fait nous en promesse. Il fait en promesse. Et promesse, il douboute des promesses pour accomplir. Il dit nous qu'il pas qu'à quitter nous seuls. Si nous demandez ce coup-là, il qu'est agi. Il qu'est agi en la vie, nous, si nous demandez. Alors, moi, quand dis-otte, demandez au soya, Man dey pou zot pe sove, man dey pou yi chanje zot, pou yi transforme zot, pou lè yi vini pou zot pe pati. Paske mwen man pran desizyon tala, man desidey. Person pa oblige mwen, se mwen ki pran la desisyon. Epi jezi, di pati epin. Alor se a zot osi, chak moun anke ni kont a rande pou koy mwen. Mwen peke rande kont ba person, mwen peke rande kont ba ish mwen. Mwen peke rande kont ba, ba mari mwen. Mwen peke rande kont ba ni maman mwen, ni papa mwen. Men mwen ke rande kont pou nan mwen. Alor zot osi oswe a, mwen ka di zot, fey de fason pou zot pe rande kont pou nan zot. Pa gade pou le zot, men gade pou ko zot. Mwen ka dimande zot sa, anon jezi. M'aller chanter un chant aussi à épisode parce que c'est un chant m'a m'a mis à cœur. Chanson qui a dit <t 'es un chantier> libre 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 lib, libéré parce que moi j'en ai un homme un homme de Galilée il prend charge péché moins, il bat moins liberté à présent moins qu'à chanter alléluia libre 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 libre, moi, libéré, parce que moi, j'en en en, mon homme de Galilée, il prend charge péché, moi, il m'a, moins liberté, à présent, moi, qu'à chanter, alléluia. Alors, moi, libre, moi, qu'à souhaiter pour que les autres libres, en nom Jésus. Merci, frère Épicé.